Saluton, kai bon venon al nia nova medito. Do hodiaŭ mi volas legi kun vi mallongan leteron de Zamenhof. El jaro 1889, numero 1, respondoj al la amikoj, kiu estis publikigita en la Esperantisto. Do mi estas je paĝo 58. Al signoro Ivo en to. Vi plendas che en via urbo gis nun neniu ancorau ion sias pri la lingua Esperanto. Notu la iaron 1889, nur du iaroi passis post la ec apero de Esperanto. Nu, kiu estas culpa? Se l'amicoi en to anstatau ion fari kai vastigi nian aferon attendos che oni laboru energie, che oni faru la aferon pli conata in ilia urbo, tiam ni afero neniam progressos en via urbo. Vi demandas min kial nia afero estas ancora malmulte conata in via urbo. Ne forgesu che nia afero mi estas nur unu el la laboristoi, kai se mi devus mem kai sola fari la tutan aferon, kiu devas esti farata de multaj lokoj, tiam nia afero estus perdita. Nu, se stra interesse. La omici tiu letero. Legici tiu un leteron. Char, shainas al mi che in multai casoi ancora o tiu i plendoi actualas. Oni attendas che io alio faru ion in iu loco. Pro autoritato a un prestigio della al parolato. Sed eble la plej bona afero estas komenci labori per si mem. Ĉu por Esperanto, ĉu por alia afero, kompreneble. Estas du aliroj al la vivo: fari kaj atendi. Kaj kiam oni atendas, la tempo fluas tre rapide. Kaj poste oni rimarkas, ke nenio okazis kaj ke jam pasis jaroj. Multe pli oportune estas sekvi la konsilon de Zamenhof. Kaj do fari. Ne atendi. Atendi kion? Kiun? Tio estas tute maloportune. Do, jen la medito de hodiaŭ. Do, ĝis morgaŭ, kaj kiel ĉiam, antaŭen, senfine.